Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze añárar ejar program cúru goijjum ze, aijja añárare live or maze saódde bái adde boinain, Arkanor bútore baáre duniyar ze kunor maze asó bekkúnore, Ar Visionor torfóttu onora bekkúnore salam, ar Ar Visionor programor maze aijja onora bekkúnore estekbal gorir. Fúañti fúañti aijjar programor maze añárar fúañti meheman asé de, añárar fúañti meheman asé de, añárar furan MP sáb, ar ehón Arkan Institute for Peace and Human Rights or President, janab U Shwe Maung, Abdur Razak sáb, onoreyó aijjar programor maze estekbal gorir. Fúañti fúañti añárar Japanor maze táke de Rohingya community in Japanor ekzon advisor hísabe maze asé, hísabe añárar janab Zomin Tun sáb, Lukman Hakim sáb, onoreyó aijjar programor maze estekbal gorir. Ze añárar program aijja hás gorí kiyólla aijja program ibá cúru goijjí de yián onora bekkúne hoi faro. Ehón hálot hoddúr, hondilla hálot solodde Arkanor maze, hondilla nazuk hálot solodde yián hono boyan goríbar hálot ehón nai. Hoddúr, hondilla hóraf hálot solodde yián onora bekkúne hoi faro, dekóro, fúnoro, fottí din fottí din ki hálot ókkol soler ehón. Ze híyanor uore aijja kessú hotá hoibálla buli aró onorar loi aró aijja koumor muúntu házir óiyi. Te añára oinno lamba giyat maze, hotár maze no zai aró, añára zodi se zeddúr fari heddúr pointor uore hotá hoi, ar añára zodi koumore ekkana buzái di fari de óile yián ekkana beci cúndor óibo. Ar yián añárar ze zin meheman asé añárar fúañti, janab MP Shwe Maung sáb adde añárar janab Zomin Tun sábor añí yián dase añár torfóttu ekkán request, añár torfóttu ekkán aros. Ji, añí zodi añárar aijjar topic cúru gorí de óile, añí añárar MP Shwe Maung sábor loi añárar program cúru goríyum. Ji, janab MP sáb, ehón Arkanor maze hás gorí Northern Arkan, Mongdo, Busidong, Rasidong, party bar maze ar uggwá to already soli félaiye. Yiánor maze ki hálot solodde yián onora, añára bekkúnottu aware. Yiánor uore hono hotá hoibálla, yiánor uore ar describe goríbálla, yiánor uore buzáibálla ar héndilla hono zorurot asé buli aró mui no buzómor. Toi onor hañsé yián óile añár yián zanibálla saidde, eçé ehón duwá tinnúa angle boni giyé goi Arkanor mamalar maze. Ek dhákottu military, ar ek dhákottu AA, ar ek dhákottu añárar manúic, ar ek dhákottu ar hodún átiyar dóijje de dhái, in bekkún endilla angle ókkol ói giyé goi de, zinor zoriya héçe din am manúic asé, hítara ehón neháyot dukkór hálotor maze fori giyé goi. Héçe bútottu military ye ehón añárar maincóre military ye recruit gorér, military ye, military híkka hodún loi zargói, ze Arkanor maze zetará niki power fai aró zetará cántir sáte táibolla no sar, Mogor átiyaror party, tará yó hodún dase, hodún híkka loi zargói, ar hodún ar ek dhíkka zaibolla kucíc gorér, ar hodún ar ek dhíkka zaibolla kucíc gorér, endilla hálotor maze zibá fori giyé goi. Eçé ze manúic military ye ya oinno dhái ókkole ze manúic añárar híinore bola zuri loi, aró hono ítarare hono añárar, taráttu hono añárare gom lagde, ítarare añárare front lagiyar de, endilla no zuwa. Yián bekkúne no fari, ítara añárare sirif estemal goríbolla, muúntu estemal goríbolla jinis ibár maze kucíc gorédde zuwa. Toi ibá hítara endilla gorí manúic lodde, yiánor maze añárar MP sáb one ki buzór, kiyólla one yó Bormar hálotore, military hálotore bála gorí zano de héçe bútottu ekzon. Toi ibár onor analysis ki, ar yiánor maze zin alok alok part ókkol ói zargói jinis añárar manúic loi aró, añárar youth ókkol loi aró, inor maze añárar koumor hondilla stand, onor hondilla stand jinis yiánor maze. Ehón zibá mosola soler, military r mamala ibár maze. Yián ze onottú zanibolla saiyum añárar MP Shwe Maung sáb. Ji, cúkuriya. Ar beci nara ator to endilla zoruri thaimor maze uggwá endilla talk show gorí are koumore kissú message dibella program diye talla buli are. Ji, cúkuriya. Cúkuriya. To onor sualor asé barir maze juab diya óile, mamala ibá policy ki, ki goitto saádde, Bormar military zaiyóre hoddúr zaito sar, zibá niki añárar zobine ítara yud asé mane ki buli hoile, hoddúr zaito sar hoódde, yiánore añí ekkena gorí chronologically kessú detail loi are barir maze hoiyum, detail no zaiyum, kiyólla one foila aros goijjum, ji, maincór ji. Zobor yó. Yián añí beci cúru no goijjum, 88 loi cúru goijjum. 88 maze añára dunúwa koum cánti gorí accílam, dunúwa mili zuli, hono problem no. Ói idin ekkena gorí dase guragara mamla, yián hono eta kube giya nai. Mogor zettót niki Bormar military ana tinguri nawada bana félaiye, e zula maze ze niki dase hodún añárar zobine bain duttor bútore Asé, barbar taráttu hodún hóraf lidar niyóle. Endilla añárar Mondu Borma cúddur dháke, asé, añárar zobine báiyain de mane, asé, dormo gore de, dormo hánar borowa. Añí ekkán ar giya gori hoiddé, kiyólla oinno koumore dormore giya no gore fán. Íba iyé de asé sa lekíyare, ki lekíya buli, zein niki 1988 dóra cúru gorí, military aníballa. Arkanor maze military aiyére, zala fura gorí, añáráre keng keng gorá foré hoddin, barir maze hoilé, 1988 ya ki 90, 90 election bade dóra cúru gorí, 2010 forzonto, zedún óiye, ei beggún ítara dháiye, de asé e thaimor duniya kagore uzi cók, ziba niki de asé ehón yara gotto duniya bosu muji ten cúaicce. Íbare diyé de habos yián motabek. Yián añáttu kopi asé, buzonor añí di. Ei beggín gorí di. Tóile Arkanor maze 88 age military nai, military ainné de hone, e ziba niki añárar decór maze asé de, hás gorí Mondur maze ziba niki Rakhine Amyotha Kakweye Saungshawye Oppwe Okudai. Ítara ainné. Tar bade 2010 or maze añárar ekkena gorí de asé, nenga nenga ekkena gorí pressure homibolla de, ar tará yó kessú mane añárar ar no zalaiyére, mane mumekka ekkena gorí hono cánti gorí faribó né, karon duniyattu mane bout people or mamela gorí beci iye óibo. Te yián or maze kessú añárar Mondu Buzidong area ttu, nouwa MP diye, ere yó Rohingya tte fañssúa, añárar zobine báiyain de ttu sairgúa diye. Kiyólla cánti gorí táibolla añárattú plan asé tálla. Ji, ji. Yá foijjonto, yá endilla óile dua, de asé zedin niki 2010 election or maze añára zitiyare parliament ot giyé, day one ottú cúru goijjé de, añára in beggúnore mane parliament ottú niyara dibálla. Tar bade yiántu ekkán mane jhutha kahanire mane sóhi kahani hoiyare propaganda goriyare, 2012 de asé ziba mamela tuille, June mac, October, koumore nuksan goijje. Te íbar maze ekkán de yián point edde hone goijje buli, ode ode in uskai diyare beggín de asé ainné de e time ot honnúa Doctor A Mong hode íba, ba Mogol leader. Íba ziba niki ehón hoiye Rakhine Amyotha Kakweye Saungshawye Oppwe wa, de asé, íba yó de asé, area de asé member. Inti baiti íba. Tar ekkán ar zobine báiyain de ekkán ciz asé de ki buli hoile, uggwá leader óile, ítara beci ettefak, gom hóraf no za, beggún mane. To yiántu añárare nuksan goijje, tar bade Doctor A Mong de ziba niki Daw Saw Khin Htay ho, ítara de asé añárare, mane, añárar zobin to e time or maze fura no faille, ar fura no faille hoile tara endilla slogan di di asé. Yiántu abade 2016, 17 maze yó, yián beci clear, onora Google ot tuwa fariba, ziba niki Doctor A Mong de, ar kessú sáf de asé Mogol leader asé, tara zaiyare military aniyare añárar koumor uore de asé farak ókkolor maze clearance operation, neme celle goriyare, Laos or maze 1 million. Tóile ei tinúar maze saile, de asé er bútore, de asé hámaha, goijje military ye, hámaha de asé, Moge de asé, tuli aní de, yaki Moge mane de, leader uggwá aiyére, barbar gore. Tóile ebar maze kene yián hoile, yá bade ehón ziba niki ULA ho, Arkan Army foóñicce goi. Itarar loi yar agor gin ekkán aró forok. Yar agor gin de Borma military loi, itara de asé decór maze zin niki Doctor A Mong tarar group or follower accíl. Yián to ekkán mane point ur gora forer, añí Mog, añára zobini báiyain, beggúne elzam no dir, Mogor beggúne goríyo no fare, no gore. Zin niki añárare 2012, eki 16, 17 maze goijje, in beggín de asé Doctor A Mong de, itara de asé follower gorí. Ji, ji. Toi, zoto niki ULA Arkanor maze giye, Arkanor maze de asé military golai diyére, tar baade, sorry, ULA golai diyére, zin niki añárare 2016, 17 maze Bormar military fulicor fúañti zulum goijje, itara bi goille. Ji, yián confirm hoda. Ji, yián confirm hoda. Tóile ebar maze ki gorer? ULA loi, Borma military loi, tara ehón fight gorer. Fight goille yó dunúwaye añárare arbar nuksan gorer. Tóile yar age goijje de inottú ebar ibar maze de asé añárar koum beci nuksan óibo. One fulic cót ói giye, beci giye óibo. Etolla buli ar mane añára tin dila abas niyale, abas zodi dila, añára yó decór maze cánti gorí toiya, mogor cánti gorí táa hoó de ere party goi no fare. Dunúwattú ówa fare, beggúnottú ówa fare. Añára barbar sair cánti gorí ya, history asé, mogor ziba niki añárar zobine báiyain asé, ítara to cánti gorí táito mone hoile yó, ziba niki uggwá ehón ULA r de asé leader asé, íba de asé foila cánti gorí tái buli ar bout dikka abas niya nai. Mogor goto 2 bosór dóri cúru gorí aré koumor uore zulum cúru goijjé. Yián tó abar goto macor 25 tarík dóri cúru gorí aré ki buli hoilé U-turn. Ekkuare ulluaire ziín niki age 17 óil, 12 óil, tar bade asé 1942 maijjé óil, endilla pungzen loiyaré gorí aiyér. Bormar military one hoiyé fán, tará yó añára maincóre golaiyaré bola zai asé muúnti der. Yián añára duniyai asé de ítara óite, decór bútore óite, beggúne hoidé hondilla military bola zai gorí. Toi yián tará yó foila hoiyé. Mogor yiánoré nale no gorí aré, nale pi no gorí, yá ítara dó ulda loiyaré, tará yó muúntu dibo de Rohingyare, Borma military de muúntu de Rohingyare. Toi e dunúa maijjé, añár dase ekkán mane, cuteng dase ekkán mane báfi sai diyaré ki buli hoilé, ebar maijjé zodi añára tactfully kéla no zaile, koum dase baki asé de 5-6 lak gín, fúrai zaibói de, fúrai zaibói de, añára hóbor. Bilkul sóhi. Yián óilde barir maijjé dase, añí hálotore highlight gorí dahái. Ji, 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 MP sáb, beci cúkuriya. Toi eçé hás gorí ziyán añára ehón añárar jonab Lukman Hakim sáb, Zomato ot yián zani saiyum de, zibá military edde oinno dhaye recruit gorer, ibar analysis eriya, ibar analysis MP sáb ekkán dahái de, ibar end point ya ibar outcome ki óit fare jinis yián ekkán zanibolla sai de zuwa añárar Zomato sáb. Ibar ahéri zai aró ki gula boni fare, ki gula boni fare jinis ibarttu. Héndilla hono kessú onor analysis or mazé asé né? Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam. Ibá zibá military ye recruit gorer edilla, ibáde ze tane, zedin recruit gorí bela loi tara bair goijjé hedin loti añí mone mone goijjí de ki, ibá foila cúrur mazé añára zagar mazé ere estemal goríbo, añárare zobordosti gorí tara military golaibó, golaiyóre, muúntu diyóre, Mok loiyóre larái goraibó, larái goraiyóre añárar koumore hótom gorí felaibó. Ibá, itarar planning ibá, toi ehón zettót tara Arkanor mazé Mok loiyóre larái gorér de, laráir mazé beci hoóñr dizar goi. Toi tara hoódde ki añárar Borma kel foran ditam, koum inore estemal gorí. Óli óli de koum inore furai fela foribó añárattí. Ita eçé diyóre furai felai. Héng hoiyóre tara Rohingyare zobordosti gorí. Añár buzonor mazé aijjó foijjonto hono Rohingya dilor sáñte yáto military loi yáto Mogor fúañti sáñt diyóre larái goríbolla hono Rohingyattún dilor sáñte tara mani participate no gorér, zobordosti gorér. Tóile yián mamela, yián mani Rohingyare estemal goríbo de yián Moge hot faiyóre, ya Moge yó de héndilla Rohingyare zobordosti gorí fara fara goli, mani ek górottu ekzonor dóre, farattú 20 zon, 30 zon, 40 zon, gale dhahai sar no faille dóri loi zar goi, dóri loi zai bola zuri dress findaiyóre, hono training sára, hono hátiyar sára, kessú sára, hontú laráir mazé muúntu diyóre, koum furai felaibolla kucíc gorédde. Toi yián ekkán tara, ehón Arkanor mazé Moge ehón upper hand, añárar hotár mazé hoilé, tarattú bol beci óiye de tolla, tara 17wán thonottún 10 thon foijjonto thon tara, tarar gaye tara kobza goijjé buli hoór, mogor hákikote ma fursa hono kobza gorí no fare, aijjó larái solar mazé asé. Toi itarar main target óilde, añár buzonor mazé main target óilde, tara zodi fursa de hono Arkan loi no faille udda, hás gorí Mondu, Busidong, Rasidong, e zaga tin yiánore tarar headquarter banaibolla, tara mani zaga yiánore clear gorí di. Tara yián zodi military rikká duñrai di felai farer gorí, hítara añárare mani uñijjar bútore golai felaibo. Zen naki kurare uñijjar bútore golai fele, neli goli no faribo, tara ibattún to uggwá uggwá dóri dóriyore zora zora háile háibo, besa foille besibo, zen gora fore endilla goribo. E planning híba, hono aziyar planning no, Kucoi Mongol ibar 88-or planning udda no, ibar 1942-r planning ore aijja foijjonto carry on gori zadde. To gori zaibar somot de Mogot ibattú de, Mogottú de beci furana iba giya asé. Híbar maze mani etodin man tara Bormar udda military sáñt loiyore añárare mani 80% hótom gori felaiye, baki 20% manúic zin asé inore mani military re duñra di, mani duñra di faille, baki 20% Rohingya zin asé inore Moge mani giyar maze golai fela kucíc goredde. Añár buzor maze ítara jinis ibar maze hámaka Rohingya zin youth asé, ítarare borbad di felabolla, ítarare ziba misguide goribolla, mari felabolla, yián óilde tarar ultimate plan. To yián to onottu arekkan jinis, yián zanibolla saidde, ehón ziba niki Arkanor maze tarar ga tara tagot óibo buli buzer, tarar ga tara yar age Biswa Mohan sábe hoiben, tara foila ziba coexistence tákibolla, ziba uggwá ki signal ekkan, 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 ekkan meça daháil beggúlune, beggúlunore híbar maze beggúlune taliyo baijje, kúciyo daháiye, lekin yá zehón ítara gura koumore no, plus dórmore dua foila hoide ki, añárare ítara to Bangalire Bangali dhakile ki ór? So, zibá niki ar age military te Bormar zibá policy mazé asé, that mean itarar bútore hono zora para, 0% ot itarar bútore hono good intention nai de yián clear. Yar bade itara bade fúañti dórmor uddá lager Islamic terrorist buli hoiyaró, zibá uggwá responsible maincé ekkán endilla statement don hoó de yián óilde, that is already a, mane, a message for the entire Rohingya community lla. Te endilla halotor mazé ziín already yar agottú lóti óiye, ete yar agottú onek uggwá organization or mazé asé, zibá uggwá bout koumottú alliance ókkol asé, NGO ókkol asé, ziínor mazé ham gorédde, endilla hodún, beggún asé. Te Moge zibá ehón Arkanor mazé Rohingya ókkolore marer, it is not today and yesterday. It's already, it has been, you know, for last hoyek mac foijjonto jinis iín óri aiyér. Te endilla mazé ehón ere din añára kissú iín notice gorí de, ere bútore Moge zulum gorédde jinis iánore highlight goríbolla, we are failed to do that. Añára yián goríbolla really fail. Te ziínor mazé one uggwá ibár mazé cámil accíla de zagar mazé, ehón one gelde kissú dinor mazé observe gorí de, one really itarar mane Moge zibá atrocities soler, ibár mazé tuñí jinis voice out goródde dahá zar. Why there is different stand gal óiye onottú? Jinis ián keén zanibolla sai. Yián stand hono no, yián eri aiccé de no. Añára etodin fan politically añára mani tarattú zeto mazé gura añára koum 80% foijjonto bar gorí neli giyói, añára decor bútore komzur ói giyói, tara zeto mazé bol beci ói zargói. Añára zodi tarar against zodi ore publicly giya nelaile, decor bútore asé de koume aró zulum beci háibo bolla hode hotá añára sinta gorí ore, añára tarar loi ore, mani, hoziya no de he rasta way hibare gorí ore añára hámica hotá hoibolla kucíc goijjí. Lekin aziya saidde ki tara beca beci, mani, red line to cross gorí agiye goi. Bilkul. Ere bútore asé de manúic red line to toma cross gorí agiye goi, te añára buzí de ehón, añí nize buzí de ehón, yiánor ar cupai rakíbar hono mani nai. Publicly fura duniyaiye zane fán, koume zane fán, Bormar hás gorí Bormar oinno koume yó zane fán. Itara endilla gorónor mazé tara to hokkán moksod asé. Aziyar 21or mazé anatin gorí baade lóti beca beci Bormar bútore oinno tháinda ókkol, Borma koum ókkol, añárar uore ze zulum ókkol óilde, inore tara realize gorí aiccé de manúic beca beci asé. Te, especially hás gorí NUG hoódde itara Rohingyar babute hotá hoi aiyé de dahá zar, Rohingyare Rohingya mani de dahá zar, Rohingyare mani folna diyum, dosna diyum gorí hoi hoódde. E sis in bekkúnore destroy goríbolla itara mani, Rohingyar uore zulum in cúru goijjé, te añára e hotá yiánore ar cupai rakíle bála noór, añára yiánore officially ók, unofficially ók, publicly ók, privately ók, añára hókkore hókkan hoótta foribo. Tóile hoilé, toi añárare maincé, oinno maincé añárare understanding or mazé aibó, hás gorí, ar añárattú ki gorá foribó de yián añárar koume báfibolla ekkán mouka faibó. Toi yián giya gorí ore, añára mani giya gorír, ki nam hoóde, Moge zin gorír, day by day, ki ódde, no ódde, inore bekkúnore note gorí, record gorí, añára bana social media mazé no, añára yián mani sássaiya, zeçé mani zorurot fore héçe, hár government or héçe, hár organization or héçe, hár mani ham gorédde koumor héçe, añára sisin, añára diya mazé así, incállah diya mazé tákim. One hoit faribá, aziya 25 tarikor mazé, gelde 25 tarikor mazé, oi 5 din age, añára Arkan Rohingya tun, Arkan statement bar goijjí, héçe hotá bekkín, top to bottom hotá bekkín héçe, mani short to the point, añára bekkín héçe hoi di félai. Toi yián añára internal ekkán press release no, nationally duniyai zane fán, héilla gorí añára hoi zai, hotá yián ore. Ji, ji, cúkuriya, janab Zomit sáb, cúkuriya. Lekin añára to jinis, ji, ji. Ji, ji. Ji. Hoitó saidde ammáde Moge yó, Bormaye yó, tarattú zetún ammáde añárar zorurot fore, hétun ammáde tara añára sunú munú gore añárar loi. Ji, cúkuriya. Añára aziya dekí, historically dekí de siskin. Ji, cúkuriya, janab. Tarattú zedin takot zagói, hédin zodi tara añárar lati mara cúru gorí. Zen naki unor time or mazé yó añárare sunú munú goijjé, héndilla, ehón kucú hoiyó fán, 2010 ot aiyóre yó, añárattú loibolla, añárar support loibolla military ye. Añárar maincóre hoóde MP do, añárar maincóre hoóde vote. Bilkul, bilkul. Maincóre hoóde ongoro, ongoro, añárar maincóre. Ji. Kiyólla, tara añárar wada gorér de wanda dibo buli. Ni mogor ehón buzí saile, lekin, estemal goijjé de. Ji, endi hoóde, endi ei yó estemal gorér añárare. Jinis yián añárar beggúnottú buzón nan, yar agottú already bout duk ói giyé goi, bout duk ói giyé goi, bout duk ói giyé goi. Jinis íba trap íbar mazé dóro, hol íbar mazé dóro no foribálla añárattú Allah hídun lesson ói giyé goi, Allah dile, baade yó forat así, mani yián óilde añárar tokdir. Baade yó forat así. Zehón añí añárar MP sábottú arekkán jinis yián saite, zane saite, zibá Rohingya genocide goijjé, aijja ehón solodde íba baade yó zibá genocide goijjé, íbar mazé añára beggúne clearly hoi fari de, tuñí hoiban zibá niki koumi zibá añárar zibá ground ar areggúa zibá asé, Mog koum, Mog koum zibá asé, íba hoddúr involvement de, ya hoddúr de yián onora beggúne, onora yó zano, beggúne zane, añárar genocide or mazé, añárar hótom gorar mazé. Héçe ottú zibá ehón er zibá niki, zibá niki Arkanor cánti no sádde, héndilla uggúa tonzim ói giyé goi, híba, íba hono hálot Arkanor cánti no sár, zibá military, mani military footstep or mazé soler, military zendilla soler, héndilla mazé soler, héndilla hálotor mazé gura koumore Bangali dhakon, ya baade Islamic terrorist dhakon, héndilla hálotor mazé Rohingya koumottú ki reaction gora foré, ar itarare héndilla jinis yiánottú stop goríbolla ítara zibá buzer, zibá dhoóñr óiyo buli thárer jinis, íbar mazé ítarare thár faibólla buli aró onor héndilla hono kessú plan ya hono kessú goródde asé né? Ar koumottú hondilla reaction gorón sa jinis yiánor mazé. Yián dhoóñr ekkán, gura koumore dhoóñr ekkán, yián óilde uggúa dhoóñr sabor hoilé hoó, dhoóñr uggúa, dhoóñr ekkán koumolla sebok hoilé hoó ze one. Ji, MP sáb. Ji, cúkuriya. Yián hás gorí 2017 maze zettó niki añárar koumore genocide goijjé, e sólor maze añáttu endilla clear message asé de, Bormar military gorí óileyo, logiye hone, sát diye hone. Zein niki, ki mukor maze mas diyare lamba dodo iya goijjé, Fortified Right of the uggúa report asé, they gave them long sword hoiyare, ítara hoóde utarare lamba lo diyé hoódde. Ín beggé honnúa en hoilé, dase, añára zobine bái en buli hoódde ín Mogbe. Tóile e thaimor maze zuddu añí dase siyasi ya dase hoiyí, no hoi no táki, beci struggle no hoór, kiyólla buli hoilé añárar decór maze barbar, barbar dase fosad óile, duniyaiye dase añárare huzur di no fariban, añárare Bormar decór maincé huzur di no fariban, tar bade mane cánti gorí táibolla. Ar añára adda hottí komzur óiba. Kiyólla komzur óiye de yiánottú, yián ki buli hoilé, komzur banai félai de. Komzur banai félai de tálla buli ere, e dase añára endilla komzur ói giyói. Toi yiánore nizottú dilottú zeddur goittó mone hoó, eddur hoi no fare, eddur gorí no fare de halot. Toi zeddur hoi farir, zeddur hoó farir, hoissilam. Yián táki de añí aijja ekkán dase facts hoiyum, hók hotá hoiyum. Kissú maincé yián dase naraz no óiyo onora, kiyólla yián koumi mamala de tálla. O, yián hono añí, hono nam dóri no hoiyum. Yián ekkán facts, ar amfam maincé hoi no fare. E sólor maze ín Moge de Bormaye miliyare goijjé hoódde añí strategy buli ere. Yiánor maze zodi duniyar maze beggúne sát dito, aziya duniyar siyasot, decór bútore siyasot ar dilla óito. Toi Mogor añáre telifón gorí zodde hoiyé de asé. Hoóde no, hoóde tuñí hoóde Mogore endilla gorí no hoiyó, en no hoiyó, tar bade giya, añí de no. Añí bolan de ki Arkanor zobinor maze siyasot gorí aiccí. Ítara loi milli. Oinno manúic beca beci asé. Táile yó zettó niki añára Mogor nangiyé tamma loi, ar dase Borma military loi, ana bain loi, dase parliament maze zettó niki alap ula beci goijjí, tarar inside lok faiyó. Toi hás gorí kintu lok faiyé buli, 2012 thaim maze Mogor dase MP ókkole surha gorí are Bormar government ore ki sare ókkol diyé de. Iín uddá dase añí zeçé diya forer eçé diyí, hár ciz hon añí publicly no diyum. Toi étalla yad rastren asé, Mogor dase beci sá maincé zehón ekkiya dase añárar Mogore huzur dito no sar, añí yó dase ekkena gorí durbol gorí ar no hoi de ya asé. Mogor añáttu fursat dase, biccác niki, witness, kiyólla witness tuaile honnúa hoile añí nize witness. Añí 2012 dara, 2012 dara dase Arkan Army añárar decór maze asé. Nam no hoó de, tará beci safe. Zedún niki funguri gang asé, ín beggún Arkan Army manúic ókkol táke de zaga, eçe yó dase gura gara, gura gara ciz ókkol bana de. Te sólor maze añí yó dase nila ta saya maincé ókkolore hoilam, tará yó dase sabut dai bolle muckil de tálla, yián dase dur giya no. Mogor yián ki zehón, ebela dase gorí gorí aiyér, o, ya zehón dase aró goto 2 bosóror bútore cúru goijjé. Mane goto mace cúru goijjé de no. Goto 2 bosóror maze Arkan Army ye añárar maincóttu zeng gorí, zulum gorí thiañ loiyé. Military dun no. Zedún loi manúicoré dhakiyaré loi zai baade, thiañ di baade dua wafes no de. Bormar militari ottór maze 1000, 2000, 30,000, 40,000, 1 lak, 2 lak, 5 lak durbe. Ítara 400 lak, 500 lakor homi nai. Endilla uggwá manúic baki nai de, añárar decór dhoóñr manúic foicáwala, thiañ no diyaré hári faijje de. Thiañ di baade foijjonto yó, ítararé bad zai dó no rake. Étalla ehón saidde gile, ziín naki man of hope class e mundú buzi dong, as Rohingya, uggwá nai de. Beggín eggún hoóicce. Tóile ín beggín report ókkol aiyér, toó de asé ekkána gorí, tate cánti gorí, mane, táibolla ekkána gorí gorér kiyólla, ar Naingolong maze uggwá asé, añárar mane, asé NUG asé, mane, Rohingya mani lor, tar asé, Mog asé, kengwai no gorér, thokkai no gorér, tara aste aste giya goi aiyér, ji, añí hotá furai di, buzí faijjí. Te étalla, abar de yián zehón aiyér mane añáráre endilla gorí ar abar tara biyong goittó sar. Tóile yián maze añárattú beci clear gorí táka foribó. Ekkán añárattú kúci lage de ki, age de asé añára mane different opinion óileyo, ehón time maze añí dekí de, incállah añí cúru goijjí, yián maze aste aste beci short time or bútore, macállah, de asé decór bútore baáre de asé, zedún naki koumolla ham gorér, ítara beggín de asé, e policy uggwá uggwá accíde yián dahá zar, tóile yián de asé beci fruitful. Étalla añárattú de asé zehón tara uggwá final genocide goríballa uggwá planning gorér, yiánoré keéngorí roikkúm de. Keéngorí goijjum de, yiánor maze añára beggún ettefak óiyore, incállah ham gorí gele, ítara kamiyab no óibo, incállah añára kamiyab óibo. Ji, onora zibá thári accíla, beggún koume thári accíl, uggwá endilla keda óile kessú, dinuwa ítararé, buraire zahér no gorí ar, ítara ehón already limit fara félaiye, beggúnore terrorist dhaka cúru goijje, beggúnore Bangali dhaka cúru goijje, óile to ehón ar there is no boundaries at all, ehón ar hono gira nai. To endilla halotor maze international level ot giya mane ze hono torika loi fare, ítarare mane hondilla gorí ar uggwá sebok ki gora forer, is, mane MP sáb tara onora, íba maze hondilla action goriba, it's bilkul onorattu zana asé jinis yiánor maze, kiyólla eçe ar hono ekkán, hope hoóde jinis yiánor maze eçe nai. Eçe no táke tóile, ehón nizottú ki gora forer yián óilde, onorattu bába forer óilde jinis yián óilde dur. Ji, añárar yiántu añárar, zomin, ji. Añárar Zomin Tun sáb, ekkán jinis, zibá one hoiyó, añáráre yar age, ítarar loi sáñti, ítara, aijja zulum ibá cúru, ze thaimor maze Arkan kingdom fall goijje 1784 maze, hí halote cúru ói zuwa. Lekin añára jinis ín, 100, 200 bosóror agor jinis ín forai félai, 1942 or hotá hoi, yar bade independent or bade 1960s or hotá hoi, 70s or hotá hoi, 80s or hotá hoi, recently 90s or election, yar bade 2010 or election, híbar maze tara hodukkún wada ókkol dil, hodukkún acá ókkol dil, MP sáb nize uggwá witness jinis híbar maze, at the end tara añáráre ki diye? Nothing. Mane zulum. Yar bade 2015 or election, Aung San Suu Kyi, then it's a genocide. We get the genocide in return. And then 2020 r election or maze ei mosola óibo, yar bade zibá ar uggwá election or maze USDP ók ya oinno party te ebola sáñt de, yó añárar maincé ódde sáñt dibola sáñt. Endilla gorí gorí zodi añára ar zonor fisali ki añára duñrat tákiyum, zibát in return añára sirif ki faidde? Sirif regret, sirif fiça háir noóile, sirif sabor háir noóile, endilla gorí gorí naki añárattu endilla táka foribó, naki añárattu kiyólla añárar honó uggwá manifesto, honó uggwá añára kiyólla añárar stand or maze tái no fari ze, añárar Zomin Tun sáb. Why we cannot stand ourselves? Why we need to run behind other people without our manifesto? Añárar manifesto sára, añárar plan sára. Añára kiyólla hañde hañd milai tái no fari ze. Why? Añárar Zomin Tun sáb. Ji, añárar foila cúrur maze ekkán problem óiye de ki, añárare institutionalize goríyore añárare tara komzur banai félaiye government e. Bilkul. Bout aijja 100 bosór foijjonto goríyore. Ze honó héndilla mani sibar maze táke de koum, beci lalun salun zagói. Añárar elomdar, añárar juwan fuain, añárar maa boinain, in sairó dhákottú añára saile añára decór maze añárattu aró mani komzur koum nai, endilla ói giyói añára. To yián ekkán point, añárare komzur banai félai dibo tara. Ji. Dusára nombor, ehón one hoiyó fán ze koumor uore beci zulum ó, koum íba beci nattefak ói zagói. Kiyólla hoitó saile, yián example di hoitó saile, hár maincé suk cánti tuawa. Toi hodún manúic ar ki hoó de ki, no, añí itarár loi gom tákile, añí kessú faida uthai fariyum. Añí itarár loi gom tákile, añí kessú faida uthai fariyum. Héndillar maze, afosor maze nattefak beci óiyore, koum zara zitta ói zagói. Te añára yián endilla óidde bout bosór ói giyé goi. Tóile ehón hoiyó fán, añárattún mani, agor inda age ói giyé goi, ehón 42 ar agor hoile hoó, ar fisor hoile hoó, eddur óite óite aijja lal ustan óiyore duniyair maze 80% Rohingya ehón bar kule ói giyé goi. Ji. Bangladecor mazé, including Bangladec edde, ba Saudi Arab, folna, dosna, Malaysia, hár dui zagar mazé giyé de manúic ín loi, ar Rohingyar population or 80 percent óiye. Sirif 20 percent manúic bar decor bútore asé de ehón. Tóile añára ela decor bútore asé de 20 percent loi, bar kul asé de 80 percent manúic loi, bekkúne miliyóre ek abazor sáte ham no goille, añára ham, añára ar motta cókti ola óite añárattú muckil óibo. 500 manúic uçí, 10 manúic uçíyore eto boro ekkán government loire lorai goron hoddin possible no. Tóile possible no de, inna mazé 500 manúic zodi lorai goitte giyé hoile tumi suicide goitte giyé. Ji. Ji, ar mesal, Allah di. Tóile añárattú planning edde, manifesto planning, kengori gorí unde, preparation goríyore, manúic bekkún ettefak óiyore, zen Moge goijje, héinla gorí añárattú gorí faron nan zoruri. Ehón nihayot zoruri. Age zoruri accíl, ehón nihayot zoruri. Tóile añára yián gorí kiyólla no fari, yián gorí añára hár uggwá maincór zubanor mazé ki aiyé, hon añára ettefak nai, añára ettefak nai, añára ettefak ówa foribo, añára ettefak ówa foribo. Añáttu aijja ekkán fura koumore ekkán message dite mone hoódde, añára ettehad óibar agottún añára dilor mazé ehélas foida gorí. Dilor mazé ehélas foida no gorí ettefakor nam dile yián honodin ettefak no óibo. Añí onor loi ettefak óite hoór, mogor añár dilor bútore añáttun hámica báfa niki, tuáñr loi na ettefaki, tuáñre kengori añí downgrade goríyum, tuáñre kengori añí nice rakíyum, tuáñre kengori añí mouka no diyum, hotá yián zodi báfile, honodin ettefak ói no faribo. Añárar aijja foijjonto ja 20 30 bosór añár career or mazé añí buzí, añára beca beci deri ór, mane ettefak goríbolla, ettefak uggwá goille, na ettefak duwá, duwáttu ar motta na ettefak sairgwá. Toi yián tu bekkún study gorí saile, añárattú ehélas no óiyo. Añára dil saf goríyore, ehélas sáte zodi añára ettefak ói fari, Allah dile age añárare komzur banaileyó, añárar bútore age dun elomdar manúic accíl, Allah dile ya házar házar añárar bútore elomdar neille. Beca beci fuain doctorate goijjé de asé. Alem ulama age bana, giya ki hoó de, decor mazé foijjil de. Ehón Bangladec óite, Saudi Arab óite, ki hoó de, Modinat óite, oinno oinno decot zaiyóre alem ulama ókkole macállah beca beci torki goijjé. Tóile bekkún na óiye, ehón añárar juan fuain ó, age ek zobanar mazé añárar juan fuain 1 lak 2 lak táile, ehón bana Bangladecor mazé 5 lakor uore juan fuain asé. Bilkul. Hár dahóttu añára bekkún asé, añárattú sirif ekkán ciz nai de yián. Ettefak, ettefak yián kiyór uore base gora foribo? Ehélasor uore base goríyore ettefak gorí fari de tolla. Ehélasor uore base goríyore zodi añára ettefak óiyore, bekkúne saile duniyar mazé nothing is impossible. Hár kessú óit fare. Taráttu aijja bol óiye deri. Añára zodi bol banaile, añárattú 1 bosóror bútore bol bonibo. Añára incállah tiyai fariyum tarár loi. Bilkul, bilkul, one ziyán hoiyó, beci, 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 beci sóiyi hoiyó, ehélas óiye de beci important jinis. Ar yián hoó de ekkán ói no fare de jinis no, duniyai soler de no ni, añára lagala impossible óiye jinis yián. Why? Why this become so big for us? Duniyai, añára foila cúrur mazé yián jinis ebare discover goríbolla kucíc gorí de no to. Mane ebare noiya noiya gorí ar añára honikka duniyar no gore, añára ebare noiya gorí uggwá kessú goríbolla saide, endilla no to. Añára ede ebare ahéri jinis ó uzu gorí no fari de zo. Ji, cúkuriya, janab Zomin, añárar time ó bout ói zar goi, añárar MP sáb ottu ar ekkán jinis endilla halot soler ehón Arkanor mazé. Mane ebare nehayot hóraf halot soler de halotor mazé, Arkanor mazé yó bout dilla, ji, bout dilla manúic, bout dilla dhai ókkol soler, iín bekkúnor muntu rakí one Arkanor future hondilla ki dehó ze ki óit fare muntu, 5 bosór ya muntu 3 bosór, what you see, and then añára íbar mazé kengori fit óiyum ze, añárar MP sáb. Ji, cúkuriya, yián beci de asé, maakul sual. Toi ehón de asé ettefakor hoitó saile, toi añára zehón ehón kuzomit de hoiyé fán, de asé añára seta hei de koum de, de asé nizor self interest or mazé goitte goitte mane añára scatter ói giyói. Etolla añí aijja de asé ze mamela iín cúru óiye de asé, mane ki añí abas ókkol dir, ede ekkán hotá hoitó dila, ar ekkán mouka faiyé, mamela iín ekkán mouka faiyé, ettefak óibolla ki, ehón decor bútore asé de 5 lak, 6 lak, tará janore bason. Bason, bilkul. Yiánor mani, añára zobini báñgi loi ere lorai goron, un goron, kiyólla añárattú lorai goríbolla giyan nai, cókti nai. Mogor añárattú lorai goríbolla cókti nai, tonzim aibólla cókti nai, añárar asé zero, añárattú kessú nai, en hoiyére ki boi táikkum? Naki jan basar foroz hoóde, añárar de asé zibá niki uggwá universal truth, añárar Islamot asé, nizor jan basaibólla, yián foroz. Ar duniyar maze self defense hoóde íba yó de asé foroz. Freedom hoóde íba yó duniyar maze kiyólla mana nai, duniyai dua, ehón soledde dua, freedom olla. Hás gorí añára Bormar naigar maze ehón saito gele fottí koume, fottí zate tará freedom saádde. Sirif añára niki freedom olla matiya ókkolore, freedom olla guttáre ítarare, beggúnore, de asé ki hoór, de asé hóde Islamic terrorist. Toi añár nozoror maze Sarme ki óibo en bile agorse, yiánottú Bormar military de asé tará defeat óiyore zodi ítara nok sók gorí zargói, yáki ekkewa zaiyók, yáki ebbere 49 gilógoi, zettót baze niki ULA, ALA r maze ére foóñsiboi, ítara añí hámica hoóidde hotá asé, 2017 dára hoói aidde, ma publicly no hoóir. Final genocide óibo de íba, de asé ki hoó, Arkan Armyr átot buli ar. Añí bout midiyare hoiyí de asé, ítara dore no lage. Háñtto midiyare hoiyí. Sendar ar ki. Hóde tuáñra hóde sóiyi no de no, mogor hóde yián hóde ehón hoilé hóde, añára de hóde decor bútore zai no faijjum. Accá, thík asé, tuáñra lofélai de yián añí no hoir mogor, tuáñra zani faijjó yián. Añí eddur óile añí razi. Sarme, endilla point uggúa aile, tuáñra hín abba niyalai diyo añár interview. Endilla añí beca beci midiyar maze hoiyí de asé, tará sensor goijjé ba. Ki añí dekkí de angule, toi Bormar military re añárattú hoibar nai. Kiyólla tará añárare genocide goijjé, tará añárare bere Bormar dec banai der, añára tará, añárar nuksan bad giya no gore, háli maze maze midiyar maze hotá hoó de. Buzí fari? Ehóno de asé, inti zodi Arkan Army zodi gura kobza gorí faille, añárar Northern Arkan State gura no, gura de no, e zolor maze añárar mani tará full genocide goríbo de ére, mani duniyait de hosur di no fare fán, manúic uggúa tái no fare fán, ar mori giyé de no hóbor no fare fán, endilla gorí goríbo. Etolla añáttu mani yián ar ekkán de asé, ehón dekí de vision, tóile sirif vision dekí no hotá no, yián ekkán añí dekí de cis, de asé tará future yián no, no vision, yián ekkán future dekí, ar hás gorí Northern Arkanor, tóile yiánore añára zodi beggúne ettefak gorí ehón dara, aziya dara, second ibá dara zodi añára zodi karwai no goille, nuksan beci óibo. Toi karwai goille ki óibo de? Karwai goille nuksan no óibo ne? Óibo, mogor we can minimize. We can minimize, hom óibo. E zolor maze zibá niki de asé añárattú saidde, añárar Arkanor bútore, añára de asé zobine báñgi loi, cánti gorí ére tái faribálla, tará hoódde ki, añára cánti laikká no buli. Yián añí mani loi, ói, añára de asé mane hongora giyé, tuáñrare beci biccác goijjí, cánti saiyí, tóile añára yó ítarar fúañti cánti gorí tái faribálla, tarare muka diya foribó de. Hoó foribó de ói, tuáñrar fúañti cánti gorí táiballa, añárattú yó cánti saiballa, freedom saiballa, añárattú yó ham gorá foribó. Toi yián de asé, añára beggúne hoibi ére, añára tohón beci weak asé, weak buli ére buzí no fari. Ehón ziín niki koumolla ham gorér, ítarattú yó de asé maincóre offensive no, militarily zon no, Arkan Army ttú join goron no, diniyan goldot. Yar agottú hotá hon side. Añárar maze hono side nai añárattú. Añárattú Rohingya side bi asé de. Nar military side, nar Arkan Army side, diniyan policy gollot, gollot, gollot. Sóiyi ki buli hoile, añára beggín Rohingya side, añára beggín Rohingya side luwa foribó, añára Rohingya beggín luwa foribó. Toi de asé, añára de asé mora minimize óiyore, de asé añára koumore basai faijjum, noóile de asé añí beci dekí de andár. Total darkness. Yián zodi añárar decór bútore baáre, añárar decór baf bái maa bóinain, añárar báiyain zedún niki duniyar maze ham gorér, beggúne buzí faille, tóile koumore basa foredde kos yián maze, yián automatic we can be united. Hono sual nai ar. Decór manúic endilla jan basa foribó. Agor ze decór bútore jan basiyare no tákile, añárar unity, añárar siyasi tonzim, organization, what is the use? Ji, bilkul, hono use nai, hono ham nai. Añára forok óiyum, ya buijjum, ehón añárattú mane jan basa foribó, toi añára hoóñtte tonzim banaiyum, ya be goijjum, ehón nuksan óibo, mane, en óile, hotá yián golti no sóiyi, mogor ekkán duniyar theory asé de, añárar Islamottú asé, jan nizor uore, jan uore hótara óile, tuáñtte nizor janore eñte diba lage mare. Bilkul. Ji. Ibare hoó de ki self defense. Ji. Ibare hoó de self defense. Añárattú freedom, self defense, zodi añára zodi aziya dara zodi añára support no goille, implement no goille, añárattú nuksan beci óibo. Aziya dara zodi añára beggúne mili zuli are goille, giya hom óibo. Mogor yián effectively gorí faribálla ekkán hotá hoiyum last, yián ki buli hoile, ehón Bormar bútore só zedún koum asé, ítarattú uggwá jomat asé, uggwá, mane, íbar maze political wing buli hoó, íbar under or maze asé de ki defense wing. Ji. Añí defense buli hoiyum kiyólla, asé añárattú mane defense gora foredde, jan basa foredde. Toi kúle hale nai dibe añára, etolla añára no mai, añárare no mai diba. Etolla añára zodi beggún zodi uggwá siyasi fak banai faille, political wing banai faille, ziyán niki Arkan fak asé, yián automatic ói zaibo. Tóile añára beci mozbut óiyum, tóile añára e surat maze duniyaye sáat dibo. Bilkul, añárar bilkul. Ekkanna fak, naki báñga fak loiyaré duniyattú sáat dite muckil asé. Ji. Etolla añár yián bólde ki yián clear message, añár dase, decót dase asé de baf bái ma boin asé de, sára duniyai ham gorér de, bilkul, itara beggúnore añár torfóttu yián dase ji, message diya za. Ji, cúkuriya MP sáb, one beci kimoti hotá hoiyó, lekin eçé main hotá, gura ze talk show ibar ziyán niki main hotá yián óilde añárattú hámaka decór bútore manúic zin asé, inore hámaka basa foribó, inore hámaka basa foribó. Kiyólla hítara aijjó iba, one hoben, military zaibar fúañti fúañti uggwá full fledged genocide or maze fori zaibo goi jinis iba itarar átor maze. Ziba niki Arkanor maze cánti no sádde, ziba niki areggwá dhaiyore, tará nize kúde uggwá héndilla dhai, areggwá dhaiyore héndilla manúic dunore Islamic terrorist dhakon ya héndilla Bangali dhakon hoódde, jinis yián hono acceptable no. Itarar átor maze hámaka zulumor cíkar bana foribó. Toi ziyánolla bóli ar aijja añárar program ziba maze aijja añárar Suem Ong sábo, añárar MP sábo, ya bade añárar Zomin Tun sábo, dinozone agree goródde ki jinis añárattú yián be asé de unity, añárattú hámaka beggúnore mili aró uggwá héndilla voice bonan zin, íbabe ekkán asé de. Toi jinis yián goríbolla bóli aró zin decór bútore asé de manúic asé de, ítara onorare na message di fare, onorare na hoi fare, tará hondilla halotot maze asé. Onora dekór, in onorar zimma fori giyé goi, onora beggún buzí baade jinis yián zodi kuttá aní no faron goittó óile, yián onorar zimma tái zaibo goi de, ziyán añí buzí ze. Toi añárar Zomin Tun sáb, onottú zodi ahéri 2 minitor maze kessú zodi hoibolla táke de óile, keéngorí aró jinis ibattú añárar maincóre basaiyum, ar ehón Arkanor maze keéngorí aró tuáñra ibare hondilla gorí plan out goríba jinis yián zodi 2 minit bana, añára MP sábore 2 minit diyum, then we will finish our program, inshallah. Ji. Añáttun hoito mone hoódde, mani, decór bútore zin ehóno beci hostor maze, beci janor hótarar maze asé manúic ítarare añáttun, añára zaiyóre hátiyar loiyóre tuáñrare, mani, hono kisimor defense goríbolla añárattú ehóno takot nai, fan héndilla halot ói giyói. Lekin añára baár kule zin manúic ókkol fura koumolla ham gorédde asé, ehón raiti dine no gúm zaiyóre onorare keéngorí protection di faribó de hotá yián kucíc gorar maze asé, onora ekkána goríyore sobor goró, onoralla mani zin añára gorí fari de halotor maze asé, añára bekkín gorír. Ji. Dusara nombor, zin añí mani lamba goríyore detail ere hoito no sair. Incállah, ehón kucíc emon hoiban, añárattún din yiánolla full mani, intai atai preparation or maze así, preparation is underway. Incállah, ankorib añára sisinore fulai aníyore, fura koumore hefazot goríbolla. Te Bormar maze, mane ar self, at least añára self determination loiyore tái fari de durot así aníbolla añára kucícor maze así. Añí e hotá gán, ji, yián kiyólla añí hoito sair hoile, Bormar independence struggle or maze fura Bormar koum ókkole British loi lorai gorer independence loibolla. Hé time or maze yó Moge lorai goijje Ruáingga haçibolla. Ji. Aziya 2021 or maze Bormar military ar tana ku goriyore democracy loi felaiye, ar motta democracy anibolla fura decor oinno oinno koum ókkole democracy anibolla kucíc gorer. Moge aijjó odode Ruáinggare hótom no óiye de, mani koum hótom goríbolla kucíc gorer. E hotá gán onora no foraiyó hotá yián. Toi hétolla ehón kucíc hoiban, añárattún Mogore yó sáñt diya no forer, añárattún Bormar military re sáñt diya no forer. O time or maze añára sáñt di fariyum de, zedin tara añárare, tarar level mani loiyo de, habose holome duniyar moddé mani lo, hedin añára tarar loiyore fúañti cooperate gorí ham gorí fariyum de. Ji. Ere bútore añárare añára zeddur fari eddur, mani, kakue goríyore, añárattú sobor gorí táhon, ar baár kule zedún ham gorer, añí nam dóri hoito no sair, Bangladecor maze óite, oinno oinno decor maze óite, zedúne mani zeilla zeilla sinta gorer, bafa sinta gorer, ehélasor sáñte, in bekkúnore zoma goríyore, incállah, añára uggwá takot bandí, añárar théngor uore añára tiyai, añára at least self determination loiyore dec iyanor maze tákibolla, añárattún zikká zedin gorá fore, in bekkín goríbolla añárattún toiyar ói zagói foribo. Ji, ji, cúkuriya, añárar Zomin Tun sáb. Toi ekí hotá añí MP sábottu zodi baicca maze 2 minit, manúic inore keéngori basaiba, manúic inore ehónolla itar, what is your plan and keéngori ar tuñí arore implement goriba, zodi yián zodi, ar zodi kiyólla jinis in buzi bade zodi onora zodi yiánor maze ignore gori tákon, gote definitely yián onorar zimma tái zaibo goi, tara hoi no fare, tara no deker, ji, yiánor maze zodi 2 minit añí MP sábore time dim, then añára program furai felaiyum ze. Ji, ere de asé ehón añárar koumore basaibálla diyan asé ki? Ji, añárar koumore ehón basaibálla noóile asé nuksan minimize goríbolla, dase duwá plan asé. Uggwá óilde ki short term plan, ar uggwá óilde ki añárar dase long term no, medium term plan. Long term ola somoi nai. Short term óilde ki, decór maze ziín asé, tuáñra koumoré basaibálla goró, tuáñra zettára faro ettára koumoré basaibálla kucíc goró. Kiyólla nizoré no basaiyóre endilla goddona lagai diyé de íba, en duniyar maze nai. Yián maze zodi honikka zodi defense goillé yó, yián dase justify, yián duniyai buzé. Yián ekkán. Arekkán ki ciz buli añí ze important hotá hoiyum, yián decór bútore asé de ino refugee camp ot duniyar maze, añára uánor maze abbar ettefak ói. 2015 maze añí Amerika foóñsi ek mac baade uggwá agenda tulilam Congress or maze, Nangajiya committee maze, honorable address de ki safe zone uggwá laibo. Esole maze Amerikar government e dase mane ki juab diye parliament ot, hotá no, aijjó lorai no, etalla añára dase mane aijjó safe zone gori no fari. Zettót 2017 mamela óiye, yián abbar tulli. Hás gori añí dase ibálla kucíc gori, goitte, goitte, goitte last maze añí zon buli no, duniyar mane añárar Rohingya ókkole beggúne kucíc gori are Borma military añárar genocide goijjé de yián, yián sabut óiye, giya óiye. Ji, ji. Tóile safe zone yián táibo. Ar dhákottú Bangladecor Prime Minister uggwá UNGA maze uggwá safe zone di raikké. Tóile añí 2017 maze zibán uggwá safe zone hoilam, hók hotá hoile, kiyólla hók hotá tangor hoó fore, añára Rohingyar ham goijjé de bútore yián divide óiye, yián beggúne support no gore. Te ibar maze aroz gori de, onora meherbani gori yián maze ehón support goro, safe zone laibo. Kiyólla añárar manúic to weak, añárar manúic to security nai. Security nai, safety nai. Etalla safe zone ekkán lager hoiyóre añáratte abasi bái diya foribo, genocide prevent gora foribo, safe zone hoó de bái yó, añára ere safety nai de etalla, yián asé genocide óibar de etalla buliyóre, safe zone bana fore hoóre, yián añára beggúne zodi zuk diyóre goille, óite fare 15 din, ek mac, bec, dui macor bútore yián ói zaibo. Yián zodi ói zai, yián goille, argin beggín añáratte asán óibo, mane koumor zano basibo, etalla añára dase yá beggúne, añára safe zone yián maze gorir, mogor añára uán hoi fari, safe zone ibá ói bella, UN Security Council or maze diya fore, ere veto mari asé, táile yó, añáratte hoó fore de kiyólla, safety nai hoó de highlight gori bella. Yián dile de buzile, ere veto mari táile yó, e vetor baáre ham gori fari. Añí onorare icára gorí hoóir, kiyólla, yá bar, tará nam dile bála no, hókumot de. Ei Security Council or baáre, zendilla mone hoó endilla gorí fare, yián or maze, añára dase Bangladecor Prime Minister agenda óiba. Ji. Etalla ítara sát dibo ne no dibo hoó de yián sual oddo no aiyér, ítara hókumotor policy óiba, añára dase yar agottú yó foundation di raikké de asé, yián ore añára beggúne mili zuli ore zodi amiyé account e fo goille, tóile ham beggín e dola íba loi ham beggín ói zaibo. Táke hoó de, dola uggwá loiyóre añáratte duwá fak mara foredde. Zettót niki safe zone banai faijjum, safe zone uggwá dase ói zaibo, ar dase UN Security Council or approval no óile yó, safety nai de yián zodi beci highlight ói gele goi, añára beggúne zodi ekku sáte zodi mane, guzoriyóre zodi abas dile, yián ói aile, tóile añára baki asé de ham beggín dase, beggín dase ettefakor sáte gori faijjum. Yián óilde ki, añár dase akéri message, dase yián beggúne decór bútore asé, ítara support goró, refugee camp ore support goró, duniyar maze asé de zedún añára koumolla ham gorí bafir, koumore basaite mone hoile, koumore genocide basaite mone hoile, onora ibár maze aiyóre ettefak óiyore beggúne goró. Tóile añára ei diyan hotár maze zodi ettefak óile, incállah dase, añára dase kouzomente hoiyen dilla, eklas lolo boni zaibo. Eklas ekkán boni zaibo la, ettefak óile ekkán wajib óibo. To añí yián be dase, aijja message diyóre talk show ibár maze mane, añí fura koumore zanaibálla sai. Ji, cúkuriya, MP sáb, kimoti hotá hoiyó, ziín ere, onor hé mutabeke ham gorí zai faribólla buli aró Allah beggúnore toufik douk. Ehón jiníc e durot foóñsi giyói. To, incállah, añára aró motto héndilla hono, aró uggwá topic loi, aró kissú meheman loi aró incállah añára aró motto házir óiyum. Ziín añárar báiyain ókkol, bóinain ókkol, añárare live ot maze sódda asó, onora beggúnore cúkuriya. To, onora bout zone bout dhilla comment ókkol lekór, ziín beggún foribólla mouka noór. To incállah añára next program ot aiyó foijjonto onorar, añára onorar cúkuriya zanair, añárar MP sáb, añárar Zomin Tun sáb, beggúnore aró ek motto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.